Dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Yob Nraug Ntsuag, yog Hmoob ib zaj dab neeg. Nplooj tsib. Puag thaum ub muaj ib tug huab tais, nws muaj xya leej ntxhais. Nplooj rau. Nws hais rau nws pab ntxhais hais tias, Me ntxhais, nej coj tus dev liab muag thiab tus nees no es nej mus nrhiav txiv yuav. Nplooj xya. Tus ib teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Tus ob teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Tus peb teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Tus plaub teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Tus tsib teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Tus rau teb hais tias, Kuv tsis kam mus. Nplooj yim. Tiam sis tus xya teb hais tias, Txiv, kuv mus. Nplooj cuaj. Ces huab tais txawm hais rau nws hais tias, Koj lawv tus dev liab muag no qab mus, nws yuav mus nres hauv ib tug txiv neej lub tsev. Nws yuav nyob hauv tus txiv neej ntawd lub tsev. Koj yuav yuav tus txiv neej ntawd ua koj tus txiv. Nplooj 10. Ces tus ntxhais xya txawm cab tus nees thiab coj tus dev liab muag mus. Nws lawv dev qab, dev txawm mus hauv Yob tsev. Nplooj 11. Yob yog tub ntsuag, nws tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv, nws yog neeg txom nyem. Nplooj 12. Dev liab muag txawm nkag mus hauv Yob tsev, nws mus nkaum hauv qab txag, nws xav nyob hauv Yob tsev. Nplooj 13. Tus ntxhais xya quaj quaj, tiam sis nws kuj ua ib siab nyob hauv Yob tsev thiab, nws yuav Yob. Nplooj 14. Huab tais tus ntxhais niaj hnub quaj, Yob hais tias, Kuv yuav ua li cas? Kuv poj niam niaj hnub quaj, nws tsis zoo siab. Nplooj 15. Ces txawm hais tias, Kuv yuav mus cuag Saub, nws yog ib tug neeg ntse heev, nws paub txhua yam txhua tsav, nws yuav pab kuv. Nplooj 16. Ces Yob txawm mus cuag Saub. Saub hais tias, Koj tus poj niam tsis zoo siab, nws quaj quaj vim rau qhov koj pluag heev, tiam sis kuv mam li qhia koj ua. Koj muab khaub rhuab thiab cib laug rau koj poj niam, hais rau nws hais tias, Cheb tsev, cheb hauv tej qab txag, cheb hauv tej qab txeem, cheb kom zoo zoo. Nplooj 17. Ces Yob txawm rov los tsev lawm. Nws hais rau nws tus poj niam hais tias, Khaub rhuab nyob ntawm no, cib laug nyob ntawm no. Koj cheb tsev, cheb qab txag, cheb qab txeem, cheb kom zoo zoo. Nplooj 18. Nplooj 18. Ces huab tais tus ntxhais txawm cheb, nyob hauv pem teb ze ntawm qhov cub, nws pom ib lub qhov npog zoo zoo. Nws txawm qhib daim npog, nws pom ib hub nyiaj thiab kub. Nws hais rau Yob tias, Yob, koj sim los xyuas saib. Ces nws txawm ntsiag tsis quaj lawm, nws zoo siab lawm. Nplooj 20. Tom qab ntawd, Yob thiab Yob poj niam nkawd muaj ib tug me nyuam. Tus me nyuam tau loj hlob tuaj. Muaj ib hnub, Yob poj niam txawm hais tias, Yob, wb tus me nyuam zaum tau lawm. Kuv xav rov mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv. Kuv nco kuv niam thiab kuv txiv lawv heev, thov koj nrog kuv mus es koj coj wb tus me nyuam mus thiab. Nplooj 21. Ces Yob txawm coj poj niam, me nyuam thiab nws tus dev liab muag, lawv txawm mus xyuas huab tais. Nplooj 22. Yob poj niam hais tias, Kuv txiv yuav muab dab tsi pub rau wb xwb? Nws yuav nug hais tias, Neb xav tau dab tsi? Nplooj 23. No mas tsis txhob taij nyiaj los taij kub, taij yuav nws tus ywm kav hlau, nws lub taub iab, thiab daim tawv twm qhuav. Nplooj 24. Tom qab no, huab tais nug Yob nkawd tias, Neb xav tau tus dab tsi? Ces Yob teb tias, Xav tau koj tus ywm kav hlau, lub taub iab thiab daim ntawv twm qhuav xwb. Huab tais hais tias, Kuv muab tej ntawd rau neb tsis tau, kuv yog huab tais mas kuv yuav yuav tej ntawd thiab. Nplooj 25. Ces Yob poj niam txawm hais tias, Txiv, tsis tau. Nim no koj hais tias kom mus yuav txiv ces kuv txawm mus raws li koj hais, ho kuv cov niam laus leej twg los tsis kam mus. Kuv mloog koj lus, cia li muab koj tus ywm kav hlau, koj lub taub iab thiab daim tawv twm qhuav rau wb. Nplooj 26. Yawm txiv huab tais teb hais tias, Koj nrog dev liab muag mus, koj mloog kuv lus, neb yuav yuav cov ntawd los coj mus. Nplooj 27. Ces Yob thiab poj niam me nyuam txawm rov qab los tsev lawm. Lawv coj tus ywm kav hlau, lub taub iab thiab daim tawv twm qhuav los thiab. Nplooj 28. Yob thiab Yob poj niam tau muab cov no tso rau hauv nkawd tsev, ces nkawd txawm cia li tau tsev loj zoo nkauj nyob, muaj zaub muaj mov noj, muaj tub mab tub qhe thiab liaj ia, tau zoo nyob, tau zoo noj txhua txhua xyoo mus tag nkawd tiam neej. Zaj dab neeg no tsuas los xaus li no xwb.